Dominguito en la mañana, otra tormenta nos cayó anoche. Gracias a Dios, el agua es bendición. Vamos a estar cambiando, como les habíamos dicho ayer, vamos a estar cambiando estas dos jaulas. Esta de aquí y esta de acá la vamos a meter al otro gallinero. A ver cómo nos queda para poder separar aquellas 6 jaulas, que quede una en la orilla, una en medio y la otra allá. Entonces tendrían más distancia entre ellos y no habría necesidad de poner las divisiones esas. Vamos a ver si nos sale el video. Andamos ahorita un poquito cansados porque ya acomodamos las tablas para adelantar el video. Ahorita vamos a sacar el gallo de aquí. Si no nos sale la grabación porque no tenemos ayuda, vamos a tener que cortar el video y enseñarles, irles enseñando poco a poco. Pero vamos a hacer el esfuerzo. Pues ahí quedaron. Aquí están las dos tablas que metimos al gallinero. Este esqueleto, el que estaba en aquella jaula. Y aquí está el dedo chueco. Así le pusimos porque le quedó un dedo chueco después de que lo quiso matar un perro. Entonces ya tenemos aquí en este gallinero. Hicimos posible que cupieran 8 jaulas sin divisiones, con su techo que les va a pegar sombra y sol para que no agarren hongo en las plumas, y esperemos que van a estar mejor. Están cantando de gusto. Ya nada más falta limpiar los comederos. Es que se les llenaron de tierra y de lodo por la lluvia. Este cepillo obviamente lo compramos nuevo, no es usado, es de los que se usan para limpiar los baños. Siempre nos ha funcionado y con esto es con lo que tallamos los bebederos. Vamos a ver si ahí se ve. Es una talladita por fuera para que se les quite el lodo, y ya después nada más los ponemos a que se escurran un momento antes de ponerles el alimento. El alimento va seco, por eso no queremos que se nos moje. Si les gusta, si se les puede dar el alimento húmedo o mojado. Hay mucha gente que se las da así. El problema es que si no se lo comen en el mismo día o en el mismo rato, puede agarrar algún tipo de hongo y no queremos eso. Entonces nos preferimos mejor siempre después de alguna tormenta, alguna lluvia fuerte, que lavamos los bebederos para que el alimento lo tenga limpio. Obviamente primero le vamos a dar de comer y después vamos a hacer lo mismo con los bebederos. Ahí está, ahí ya nada más va a faltar de darles el agua y eso. Vamos a ver si podemos terminar de hacer todo el día de hoy, porque ya se nos hizo un poco tarde, y si no le vamos a seguir mañana. Pero nos urgía sacar esos gallineros de ahí, esas jaulas mejor dicho, de ese gallinero, para que tenga más espacio, y después le vamos a estar subiendo el video de cómo vamos a acondicionar el otro gallinero sin necesidad de poner divisiones. Ahí estamos, muchas gracias.